Singkat cerita, dari si SBY ke Jokowi, luar biasa meutamah utang. Dari 2.609 triliun, ditinggai lé utang lé si Jokowi, 8.253 triliun. 8.253 triliun. Jadi, angka mutang jih 216%. Salah sidroe presiden nyang paling le mutang dari 2.600 jeuet keu 8.000. Berarti 216% kan. Jadi, ureueng tatanyong, peue dasar ureueng Aceh uroe nyoe han geutem merdeka? Han geutem geupeurayeuk droe geucumprut. Tapeuék keu nyan dari bupati jeuet keu gubernur. Beutôi kan? Dari kepala dinas jeuet keu menteri. Dari gubernur jeuet, Allahu Akbar. Geutanyoe tacok keputusan keudroe, teukuasai keudroe, lat batat, kayèe batèe, seluruh penjuru dunia di Aceh nyan, seluruh mata angin di Aceh nyan, peu keu utara, selatan, barat, timur, macam droe teukuasai, laut, darat, lat batat, kayèe batèe, Teungku. Nyang geukheun keumeurdekaan nyang hana dipeurintah lé gob. Soe-soe tacok keudroe, hana teuarah u Jakarta, peue tapeugah lé calon gubernur, gubernur Jawa, bukan gubernur Aceh. Saya punya relasi dengan presiden. Saya mudah meminta. Meminta, peugah. Kan dari ke geumadé juga kheun bahasa Aceh. Maka ketika dirobah debat gubernur Jawa ipeuduek Aceh ngon lam bahasa Melayu, deuh di sinan berarti kon gubernur Aceh, gubernur Indonesia. Sabab kon bahasa Aceh peugah haba. Terbukti uroe nyoe kan? Kiban cara nyoe? Nyoe sementara aset-aset jih mantong cukôp jai ka dipeubloe nyoe. Nyoe, meunyoe teujadi perang dunia keulhèe nyoe, nyoe peue nyang akan teujadi dirasakan lé Indonesia? Nyoe ci neupaparkan siat lé droeneuh Teungku Agam, nyoe pertanyaan ulôn keupada droeneuh. Teuntang ekonomi Indonesia nyoe nyang sangat peunoh utang, peunoh ôk, anco. Nyoe sangat hati-hati that nyoe. Jeuet neupaparkan lé droeneuh Teungku Agam. Beukiban teujadi Indonesia apabila perang dunia keulhèe nyoe. Singoh na sagai penyampaian lôn Teungku Agam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kapten lôn tanyong jih bacut. Jeuet Teungku host kan? Jeuet, lanjut Teungku Jang. Dari paparan Teungku Fadlun bunoe, gurèe geutanyoe, meunyoe lôn secara pribadi ka jroh that, ka jelas paparan kan. Cuma dari paparan geutanyoe nyang timbul pertanyaan dari lôn tentang kesiapan geutanyoe kan dalam mengantisipasi perang dunia ketiga bunoe kan. Dan sebut bacut tentang panitia persiapan kemerdekaan Aceh bunoe. Karena apa kan, berdasarkan pengalaman sejarah kan, watèe Belanda nyan itamong keunoe u Nusantara jameun, memang terbukti sejarah memang na geupeugöt PPKI watèe nyan, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia, nyang ketua jih Soekarno, wakil jih Muhammad Hatta. Mungkin mekanisme kiban geupeugöt lé Soekarno ngon Muhammad Hatta dan ureueng laén nyan lôn hana muphom. Nyang lôn ingin tahu, kiban cara gurèe lôn tapeugöt panitia persiapan kemerdekaan Aceh dengan cara nyang kiban nyan. Maksudnya mantong lôn dari lôn. Ka jeuet Teungku host. Mana nyang laén? Oh, ka. Hana, di dua droe. Jadi, jroh that mandua boh pertanyaan nyan kan seubeutôi jih nyoe sungguh sangat cerdas ureueng droeneuh. Karena dengan ta-sharing lagèe nyoe, na su jaweueb, nyoe kan bagian daripada pembendaraan ileumèe-ileumèe geutanyoe kan, dari nyang barokon hana tadeungoe mungkin jeuet ta-sharing geutanyoe. Nyoe sinoe pih lôn kon guru, bèk salah andreuk. Setiap pembahasan perlu menyangkut dengan utang nanggroe penjajah. Nyan multi efek jih kan cukup rayeuk. Efek yang dibebani kepada bangsa yang terjajah luar biasa, kan cuma Aceh. Seluruh tanoh jajahan Indonesia. Jadi, jeuet lôn sebut secara fakta lé dan data. Pakiban keureuja tujoh droe presiden, walaupun uroe nyoe ka lapan droe presiden, Prabowo kan. Jadi, presiden nyang phôn, nyoe seubeutôi rekam layeue pih jeuet. Leubeh gét, sabab dak bèk taulang lé. Jadi, jameun ditinggai lé Soekarno, setelah dipeuteubiet surat Supersemar, 11 Supersemar, berarti kan 11 Maret. Na dengar ureuëng droeneuh, 1968. Jadi nyan utang bak Presiden Soekarno 88 triliun. Neudeungoe beugét, 88 triliun. Jih hana angka presentasi, sabab di sinan ketika dari angka utang nyoe ke angka utang selanjut jih baru dia tapeugah presentasi dalam bentuk presentasi jih, persen jih. Jadi 88 triliun ditinggai utang di treun Soekarno. Ha, ka dalam situasi kemelut dan konflik yang sangat chaos nyoe kheun bahasa gob. Arti jih hana dikendali sehingga dibentuk Panglima Pengamanan Nasional yang dimat lé Soeharto. Lheueh dimat padum buleuen jih langsung diambil kekuasaan melalui Supersemar nyan jeuet keu presiden. Bak thon 68 cit kan, setelah ya resmi 68. Sedangkan gejolak PKI kan 65. Kena kemelut lom terjadi akibat peralihan, bukan, suksesi jih. Jadi watée Presiden Soeharto, di treun Soeharto dari 68 ke 32 thon, ke 1998, tanggal 21 Mai, 21 Mai 1998, Soeharto resign, mengundurkan diri artinya. Ditinggai utang 551 triliun dari 88 triliun. Berarti presentasi peningkatan utang jih 526 persen. Ya. Ditinggai utang lé Soeharto selama 32 thon berkuasa ateueh nan otoritas dan diktator militer yang dipeugét dwifungsi ABRI, dijadikan dwifungsi, arti jih apa, ABRI nyoe, bukan, TNI nyoe jeuet berkuasa di sipil dan di militer, ikheun dwifungsi kan, padahai kon dwifungsi, multifungsi malah. Tetapi pakon dikheun dwifungsi nyan urusan awaknyan. Ditinggai péng lé Soeharto, ditinggai utang, dibebani negara untuk rakyat Indonesia sekitar 257 juta rasanya. Nyan thon 98, 550 triliun rupiah weh. Berarti peningkatan utang dari 88 triliun jeuet keu 526 persen. Akhirnya dicok lé si Habibie. Si Habibie hana treb berkuasa. Sithon 11 uroe. Ka? Dipeuék utang lé Habibie, ditinggai utang lé Habibie dari 551 triliun jeuet keu 939 triliun. Pakon 70 persen jih. Kan dari angka 551 keu 939 triliun, nyoe jeuet berarti 70 persen. Pakon si Habibie harus dimutang? Karena terjadi krisis ekonomi 97, 98 sampai Soeharto pahai treun dari dolar 11 ribée jeuet keu 16 ribée. Nah, ya, na teuingat, eh? Nyan jameun Soeharto kan 16 ribée, hana yum lagée bruh péng. Terjadi inflasi, deflasi, macam-macam. Ha, itu tacerita pakon Habibie dimutang karena diatasi, ternyata termasuk kena BLBI yang macam-macam yang tepat. Sampai tu bak Presiden Megawati tadi. Hana tepat siat nyan. Maka dituduh Megawati sampai 661 triliun nyan gadôh péng. Masalah likuiditas Bank Indonesia. Nyan nanti itu pat. Nyoe tacerita pakon tapadum sampai utang detik nyoe. Jadi dari Habibie ke Presiden Wahid, ié utang lom dari 939 triliun jeuet keu 1271 triliun. 1271 triliun ditinggai lé Wahid. Dengan masa hana treb. Sabab jih ié utang jih meunyoe presentasi jih 35 persen. Meunyoe persen jih. Berarti Habibie leubeh rayeuk kan, 70. Sedangkan Soeharto 526 triliun karena dikuasai 32 thon. Berarti ka utang ié kan. Jadi dari Wahid ke si Megawati, berubah utang hanya sebatas 27 triliun sagai. Dari 1271 triliun jeuet 1298. Berarti kan 27 triliun sagai mutang Megawati. Dengan angka persen ni 2 persen sagai. Karena Megawati pih hana treb berkuasa kan. Dan cuma Megawati digunakan péng nyan untuk legaliti péng nyan, suntikan dana segar ke BI terhadap bank-bank yang bangkrut pada saat resesi, peukheun krisis ekonomi 97, 98. Kan lheueh 98 kan terjadi reformasi kan. Oke. Dari 1.298 triliun bak Megawati, dimutang lé SBY jeuet keu 2.609 triliun. 2.609 triliun. Berarti diék 101%. Arti jih dua kali lipat. Leubeh 1%. Kamoe, nyan le that persoalan-persoalan infrastruktur nyang makrak, na peue keu lagèe Hambalang han jeuet diselesaikan, le that urusan-urusan jih. Termasuk watèe ék Habib, si Joko, si SBY, walaupun 10 thon, di awai ék jih kan 2000 padum ya, biasalah ureueng droe. 2000 peuet lah. 2009. 2004. 2004. Karena itu Megawati lheueh saja perang di Aceh. 2004 ke 2014 lagi. Singkat cerita, dari si SBY ke Jokowi, luar biasa meutamah utang. Dari 2.609 triliun, ditinggai lé utang lé si Jokowi, 8.253 triliun. 8.253 triliun. Jadi, angka mutang jih 216%. Salah sidroe presiden nyang paling le mutang dari 2.600 jeuet keu 8.000. Berarti 216% nyang persentase jih. Jadi, pakon nyoe terjadi? Tinggai tawoe rumoh droe inoe. Pakon droeneuh mutang? Berarti hana deposit di dalam, hana cadangan kan? Jadi cadangan negara walaupun uroe nyoe dipeugah hana membahayakan ketahanan ekonomi nasional Indonesia, jeuet dimutang dengan ketetapan keputusan Bank Indonesia, berarti 60% dari JNP negara. JNP negara Indonesia uroe nyoe, 75% di Pulau Jawa, 25% di luwa Pulau Jawa. Nyoe JNP kan, Gross National Product jih. Nyang ikheun APBN dengan APBD. APBD, anggaran pendapatan belanja daerah, dibagi keu 38 boh provinsi uroe nyoe. Termasuk provinsi baru yang dibentuk di Papua uroe nyoe, nyang ka jeuet enam boh provinsi lé. Jadi, cuma 30% ngon provinsi, 75%, 25% u luwa Pulau Jawa, 75% péng Indonesia nyang 3.000 triliun, leubeh kureueng 3.000 triliun setiap thon 1 tahun anggaran. Ha, APBN jih nyan di Pulau Jawa. Maka pakon Pulau Jawa nyoe pusat perhatian pembangunan Indonesia di Pulau Jawa. Sedangkan di dalam kabinet awaknyan lhèe boh atau peuet boh uroe nyoe, peuet boh departemen uruih ureueng Jawa nyang transmigrasi, tenaga kerja, departemen luar negeri, departemen, peuneukalan, Kementerian Transmigrasi. Iboh saboh kementerian, nyang kementerian dibantu oleh Kementerian Pedesaan. Oleh dibantu oleh Kementerian Tenaga Kerja, ka lhèe boh, saboh teuk Kementerian Luar Negeri. Cit tok uruih awak Jawa kan. Jadi meunyoe tatanyong bak bijèh-bijèh Aceh nyang ka jeuet keu lamiet Jawa nyang duek di Jakarta uroe nyoe, peue tai peugah di pusat boh. Peue tai nyang taharap? APBN, APBD Aceh uroe nyoe padum? Anggaran pendapatan daerah Aceh, ikheun APBA. 9 triliun Teungku, siteungoh uroe icok lé Medco. Lalu icok lé Sucofindo, lalu di kan aneh uroe nyoe. Jadi nyang lôn hai itamong lam akai lôn, peu keuh karena lôn bangai? Karena lôn bangai karena Aceh ka lheueh merdeka. Meunyoe Aceh ka merdeka nyan ka carông lé. Sabat nyoe diakui droe bangai. Meunyoe Aceh ka merdeka nyan baru carông lé nyoe. Meunyoe Aceh ka lheueh merdeka geutanyoe mantong bangai, wajéb talawan supaya tanyoe carông dan sama-sama tameurunoe supaya geutanyoe jeuet tareubot keumerdekaan nyan. Arti jih jeuet tapicrok. Keumerdekaan kana deungon tapicrok penjajah ngon lamiet jih. Jadi ureueng tatanyong, peue dasar ureueng Aceh uroe nyoe han geutem merdeka? Han geutem geupeurayeuk droe geusumprot. Tapeuék nyan dari bupati jeuet keu gubernur. Beutôi kan? Dari kepala dinas jeuet keu menteri. Dari gubernur jeuet, Allahu Akbar. Geutanyoe tacok keputusan keudroe, teukuasai keudroe, lat batat, kayèe batèe, seluruh penjuru dunia di Aceh nyan. Seluruh mata angin di Aceh nyan, peu keu utara, selatan, barat, timur, macam droe teukuasai, laut, darat, lat batat, kayèe batèe, Teungku. Nyang geukheun keumeurdekaan nyang hana dipeurintah lé gob. Soe-soe tacok keudroe, hana teuarah u Jakarta, peue tai peugah lé calon gubernur Rosa, gubernur Jawa bukan gubernur Aceh. Saya punya relasi dengan presiden. Saya mudah meminta. Meminta, peugah, kan ka geumadé ju kheun bahasa Aceh. Maka ketika dirobah debat gubernur Jawa ipeuduek Aceh ngon lam bahasa Melayu, deuh di sinan berarti kon gubernur Aceh, gubernur Indonesia. Sabab kon bahasa Aceh peugah haba. Terbukti uroe nyoe kan? Bahasa menunjukkan bangsa. Bangsa adalah hakikat satu etikat yang baik untuk peugisa marwah droe. Ketika bangsa nyan ka jeuet keu suku dan diatô lé gob, peue teuma jadi jih tanyoe? Bangsa yang terjajah dan dijajah, bangsa yang dihina dan dipeulamiet geutanyoe lé gob. Maka 363 uroe siteungoh Muhammadiyah peuplueng u Pulo Jawa. Meunan cit Sumatera Utara, meunan cit provinsi-provinsi laén. Jadi deungon utang nyoe le dibebani keu soe? Keu warga negara, dipeuék pajak, dipeuék minyeuk, dipeuék nyoe, dipeuék jih. Pajak mantong 27 jenis pajak. Contoh, PBB, pajak bumi dan bangunan. Pajak peubloe leumo, penjualan ikheun, PPh, PPn, pendapatan hasil dan nilai, dan seterusnya. Peugöt sertifikat, peugöt nyoe, peugöt jih, dipeugöt nanggroe awaknyan dikutip péng geutanyoe. Termasuk tabayeue STNK, tabayeue visa, meunyoe tabloe visa, ikheun pendapatan, ipeubloe visa keu awak luwa nanggroe nyang ka ipeubloe. Uroe nyoe hana lé, ka 179 boh nanggroe pri visa tamong Indonesia. Ka di nyang basa geutanyoe ka ilelang, ka dipeugöt obral. Hana yum lé, cit jak u Eropa ureueng Indonesia, meunyoe hana péng leubeh duek nomor rekening, peugöt rekening koran 200 jutaan, cit jak keudéh u Belanda. Bak teumpat lôn tinggai, hana neujak. Kecuali menteri awak-awak kaya, ipeudeuh rekening koran, minimal 200 juta baru ibi visa i Belanda atau untuk Schengen visa ikheun. Schengen tu bukan untuk Eropa Uni. Untuk meja droeneuh 27 boh nanggroe, tapi Inggris hana nanggroe teuntèe. Ya, dia salah. Inggris nyan hak eksklusif jih, luar biasa. Inggris walaupun satu kesatuan dalam Eropa Uni, jih na hak eksklusif yang luar biasa jih. Singkat cerita, utang Indonesia nyang le uroe nyan kon cuma utang pemerintah, nyoe utang pemerintah nyang lôn peugah. Tapi utang swasta leubeh rayeuk lom, uroe nyoe total ka 22 ribèe triliun utang. Tatamah ngon utang malah 12 ribèe leubeh utang swasta. Utang BUMN jih, utang nyoe, utang jih, termasuk kontrak loka karya dan seterusnya. Keu soe dibebani? Phôn keu rakyat, keudua keu tanoh. Tanoh peue? Teritorial ikheun. Kiban tanoh? Ipeupak. Hai jih lagèe droeneuh neupeuduek boroh, neujak bak bank. Meunyoe hana tanoh rumoh, ya jok bank-bank man. Meunyoe hana boroh, ya boroh bahasa Belanda kan. Ha? Anggunan bahasa Melayu. Jaminan ikheun. Kolateral bahasa Inggris. Ya, salah-salah peugah tu. Meunyoe hana kolateral pun, jaminan boroh bahasa Belanda, kolateral bahasa Inggris. Oke. Ya, jok péng. Dan IMF nyang peuutang Indonesia dan uroe nyoe negara terbesar peuutang, negara yang terbesar peuutang Indonesia. Ha? Kalau lôn sebut inoe. Negara peuutang yang terbesar terhadap Indonesia, negara-negara tu. Ha? Jadi bèk sampai uroe nyoe geutanyoe kadang talakèe bantu bak awak nanggroe nyang peuutang Indonesia. Jeuet na konsekuensi jih. Jadi negara na padum boh nanggroe nyang peuutang Indonesia nyang luar biasa utang jih. Lapan boh nanggroe pemberi utang terbesar keu Indonesia. Nyoe tercatat data Mei 2024. Phôn Singapura sekitar 50,80 US miliar dolar. Oke, 54 miliar US dolar. Koma 85, 54,85. Nyan dalam kategori miliar, weh, miliar US dolar. Miliar US dolar dikali ngon 16 ribèe uroe nyoe, lebih kurang. Negara yang kedua, Amerika. Dapat lapan boh negara pemberi utang luar negeri terbesar ke Indonesia Mei 2024. Nyoe data Mei beuh. Maka watèe tapeugah haba, lôn peugah haba hana lôn karang, sép data. Maka watèe lôn kheun Teungku Pancasila, lôn buktikan. Maka neuteuntang lôn, pakon neukheun Teungku Pancasila, nyan lôn peujeulaih. Pakon neukheun kafé Pancasila, nyan lôn peujeulaih. Sabab data sép tanyoe watèe tapeugah haba kon takarang. Sabab watèe tacok nanggroe Islam, tanyoe tapeugah haba deungon peurintah Allah, kon peurintah syaitan. Maka sipa-i watèe jak u Aceh cok nanggroe geutanyoe ngon peurintah syaitan, maka lahirlah syaitan-syaitan nyang lheueh leubu Jawa. Ha? Deungoe beugöt. Amerika 27,61 US, per miliar US dolar. Nyan negara yang kedua. Sedangkan Singapura 54,35. Amerika 27,51 miliar US dolar. Oke. Yang keulhèe Cina, 22,86 miliar US dolar. Kali 16 ribèe. Ha, jadi, tateumé jih bak utang bunoe. Ha, kan gampang. Hana payah peugah matematik jak keudéh u Belanda, jak sikula hana peureulèe. Inan i gampông pih jeuet matematik. Nanggroe nyang keupeuet, lheueh Singapura 5 juta, lumbôi dua Amerika, lumbôi lhèe Cina, nyang keupeuet Jepang. Jepang diputang keu Indonesia 21,83 miliar US dollar. Lumbôi keulimong Hong Kong. Hong Kong keu negara tapi ji federation ji. Nyan Cina seperti ji. Pakon dipisahkan antara Cina dengan Hong Kong? Karena Hong Kong memiliki hak otonomi rayeuk, ikheun self government. Biasalah, nanti tacerita kiban neuduek Hong Kong sampai dicok lé Inggris 100 thon. Makanya payah nyoe hana lé cerita ideologi uroe nyoe. Nyoe payah tabuka mandum syaitan-syaitan nyang imat budi ya poh ureueng Aceh. Nyoe payah tabuka mandum bak bansa Aceh nyang meutamah seumangat diperjuang. Bèk uroe nyoe na carông ya peungon syaitan, ya peungon iblih peugah droe teungku dan teungku-teungku Pancasila tu. Bah beubeungèh awak deungoe takheun nyoe. Sabab seulama soe mantong nyang bela keupeuntengan peunjajah, teutap peunjajah. Kan tidak tapeugah nyoe, tatamong keunan jih nyang seumangat ureueng droe. Nyang keunam, Asia lainnya. Kan nyoe kategori Asia lainnya kan na di dalam ASEAN, di dalam Asia Tenggara. Nyan 10,54 miliar US dollar. Korea Selatan, 9,01 miliar US dollar. Prancis, 5,52 miliar arti jih. Nyan miliar beuh, 5,52 miliar US dollar. 8 boh negara nyoe nyang peutang Indonesia. Nyoe dikontrol oleh IMF. Di likot jih World Bank, Bank Dunia. IMF tu peue kan? International Monetary Fund, 57 boh nanggroe nyang diatur lé Amerika. Walaupun na Cina inan. Cina baroesa bang gaya, baru thon 80, baru kan nanggroe deuk siji. Ha? Jadi singkat cerita, dari Singapura, lumbôi sa, lumbôi dua Amerika, lumbôi lhèe Cina, Jepang, Hong Kong, Asia lainnya nyang ditamong dalam kategori ASEAN, dan Korea Selatan, Perancis. Jadi, ketika tacerita tentang nyang geutanyong lé Teungku, peue kheun meunoe Teungku Akyong. Di sinoe deuh tanggong jaweueb geutanyoe meutamah rayeuk beuban geutanyoe keutika ureueng chik geutanyoe. Soe nyang meu-ureueng chik kan? Ka geumutang ureueng. Apabila gobnyan maté, pakriban tapeuteupat utang? Ya, nanti teulihat na. Na dua hal tapeuteupat utang. Peuteupat utang meunyoe seucara huköm Islam, meunyoe ureueng chik teuka habéh umu, contoh meuseue, meunyoe na awak Indonesia uroe nyoe. Apa taculéh, tacukéh keunan bacut. Soekarno ka maté, na nyang mutang. Soeharto na nyang mutang. Oke, si Habibie na nyang mutang. Nyang ka maté-maté, Wahid na nyang mutang. Meunyoe ka maté ureueng chik, berarti kan harôh peubloe harta meunyoe hana péng bak jaroe kan? Hai lagèe tanyoe maté ureueng chik, ka harôh tapeubloe harta, teuh harta pusaka, bèk lé taweuek, tabayeue utang ureueng chik lé. Barô jeuet tapeurae harta, beutôi kan? Nyoe lam Islam. Jadi uroe nyoe, ilôn na ide. Dua boh ide lôn bak Indonesia nyang meurumpok Prabowo. Hai Prabowo, sidroe keuh kon aneuk miet nyang geutinggai lé ureueng chik. Beutôi, Soeharto soe keuh? Mertua lôn. Nyan dua boh kah. Dua boh nyang harôh kah hargai, phôn mertua keuh, keudua presiden. Dan ureueng chik bapak negara lah, bapak bangsa. Utang cukôp le cara ka bayeue. Ka peubloe Aceh mantong keu Turki, Aceh nyan ka peubloe laju pokok jih beuglah utang kah. Jadi Aceh ka ipék bendera Turki nyoe, tapeugah bak Turki, kacok hak utang kah laén kajok keu Aceh. Sah-sah mantong kan? Nyoe haba bangai memang. Nyoe cara peuteupat utang Indonesia. Keudua, DPR dari mulai Soekarno sampai detik nyoe mantong udép dan mantong na péng. Pakon hai peuteupat? Karena awaknyan dimudép ngon péng nanggroe, dipeuhabéh péng nanggroe ateueh nan peunjabat negara. Ipeusapai péng awaknyan jeuet bayeue utang kan? Pakon hai bayeue? Karena memang nanggroe munafék. Meunan ilèe. Jadi,